Lísa að koma með pappa sinn í leikskólan. Hún ekki í góðu skapi. Hanna langar ekki í leikskólan í dag. Litli bróðir á einsás ammæli og hann langar til að vera heima hjá honum. Hún búin að hlakka mjög mikið til. Og í gær var hún að baka köku með pappa og það var alveg sérstaklega gaman. Hún fékk nefnilega að skreita kökuna í lokin. Lísa verður glöð þegar hún hugsar kökuna og ammælið. Lísa skilur ekki hvers vegna hún gat ekki bara verið heima hjá mömmu og litla bróður. Henni finnst það ósanngjarnt. Allt í einu hún öskur reið út í mömmu sem leyfði henni ekki vera heima. Hún tekur stífil sitt og grýtir því pappa. Pappi verður líka reiður. Þetta má ekki, Lísa. Þú ert ekki sínu með virðingu núna. Lísa frýs. Hún vill ekki pappi sé reiður út í sig. Sem betur fyrir pappi fljótur í afna sig. Hann beygir sig niður og knúsar hana. Lísa labbar hikandi inn á deild. Hún sein og allir eru farnir að leika sér. Kennarinn segir við hana. Komdu og sest aðeins hjá mér, Lísa. Ég sé að þið líður ekki nógu vel í dag. Lísu finnst gott að sitja í fanginu og kennarinnum og allt í einu byrjar hún að tárast. Kennarinn spyr. Kom eitthvað fyrir, Lísa? Þá segir Lísa frá litla bróður og kökunni og ammælinu og svo segir hún að Hún sé hrætt að þau muni bara klára kökuna áður en hún kemur heim af leikskólanum. Kennarinn skilur alveg að maður geti orðið óöruggur og leiður út af þessu. En minni Lísu á að pabbi hennar og mamma hlakka líka til að borða kökuna með henni og muni alveg öruglega bíða með að byrja á kökunni þangað til hún komin heim. Lísa hugsar aðeins málið og sér að þetta alveg rétt. Eftir það líður henni betur. Vinkona hennar kemur til hennar til að spyrja hvort hún vilji púsla. Og það vildi hún gjarna.